Twb pauv na. Nab lub qau xyav. Peb ua ib zaj nam dab os. Niag txias heev. Mas na. Maiv dab tsi ne, Maiv kos puas nyob? Tsis muaj Maiv kos. Tsis nyob lawm. Mas na, mas na tsis khe, es tshais, tshais na tsis khe, tshuav npe tshais ze nyuam lawm. Nej pom no muab do, koj thaum kwv kim muab no ntses qhov kwv kim cav siab lawm, khe lub pej. Thaij qhov no, thaij qhov no. Mas qau. Muab kuv foom cia. Thaij mas peb. Tsw pa niam, xuam niam li koj. Remember me. Always remember me. Koj qhov los zoo li koj. Lay your ass down, cuz. Jesse, Jesse, kuv pw no, peb muaj evidence hais tias child molest, nws muab app no molest xa ntau qhov kiag. Koj pom, pom tseeb ntsis os, qhov no qhov no qhov kuv pem ntsis qau no no, tos tab nws ua no, pom sperm, koj pom sperm, no lub sperm nws tseg tau xyoo ntev, nws tseem muab puab no no, liam heev, tau nws muab nab ua nab ua deb dev daus ntxig no, tsis huv lawm. Qhov no lub xov tooj. Ces another story of the ghost. Yeah, Hmoob game.